Чӑваш ӳнерне кӑмӑллакансем ертсе пыракан ҫула Митов ҫулталӑкӗ теме пултараҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ художник ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫак кунсенче вӑл ҫуралнӑ ҫурт ҫинче хисеп хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Тахҫан Миттовсен тӗлӗнчи вӑрӑм шыв хӗрринче ҫимӗк вӑййисем иртнӗ. Паллӑ художник вӗсене хӑйӗн картинисенче ӗмӗрлӗхе сӑнласа хӑварнӑ. Анатолий Миттов «Эпӗ ӗҫлерӗм, малашлӑха кӗтрӗм, малашлӑх ман патӑма васкамарӗ» тесе ҫырнӑ. Паян 46 ҫул иртсен унӑн пултарулӑхӗ халӑх патне ҫитрӗ теме юрать. Сиккасси шкулӗнче художник музейӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫурчӗ те ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. Вӗренекенсем паллӑ ентеше савакан сӑвӑсем каласа уяв пуҫарса ячӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн советникӗ Михаил Кондратьев Миттов пирки ҫирӗмӗш ӗмӗрти чӑваш ӳнерҫисенчен чи палли терӗ. Пухӑннисене район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов саламларӗ. Миттов ячӗ, хӑвачӗ пӗтӗм тӗнчере паллӑ. Митохӑн картинисем Третьяковка галерейинче вырнаҫнӑ. Митохӑн тӗп пӗлтерӗшӗ ӳнерте вӑл республикӑри художниксенчен пӗрремӗшӗ чӑвашла калаҫма пуҫланинче. Паян ун йӑлисене ҫирӗп тытса аталантарса пыракансенчен пӗри юлташӗ Праски Витти. Чӑвашла чӑваша чӑваш художникӗ ӳкеркен шухӑш пырса кӗнӗ. Митов вӑл енчен Ну, пионер тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл енчен маттур пулчӗ, пирӗн халӑх сӑнне тӗнче хушшине кӑларчӗ. Уявӑн чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗ асӑну хӑмине уҫни. Пӗркенчӗке унӑн авторӗпе Владимир Нагорнов скульпторпа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Александр Шпаков сирсе ячӗҫ. Чисто, ну, хӑй пек хӑми пулмалла. Вот икӗ чул. Пӗри вӑл сибирский гранит, а тепри карельский гранит. Вот ҫавӑнпа эпӗ пӗр-пӗрне ҫавӑнта касса лартрӑм. Анатолий Миттов ҫуралнӑ ҫурт умӗнчен пухӑннисем пурте ун музейне куҫрӗҫ. Хальлӗхе кунта маҫтӑрӑн картинисен репродукцийӗсем нумаях мар, ӳлӗмрен художникӑн чӑн-чӑн ӗҫӗсем пуласса шанаҫҫӗ. Музее йӗркелекенсем Миттов вӑхӑчӗпе ҫыхӑннӑ япаласемпе сӑнӳкерчӗксене питӗ илемлӗ вырнаҫтарнӑ. Паян Канаш районӗнче ҫав тери пысӑк ӗҫ пулса иртрӗ. Эпир тӗнчипе паллӑ художникӗн ҫуралса ӳснӗ ачалӑхне ирттернӗ ҫуртра асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Киле учени пекех питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗ. Чаплӑ ӳнерҫӗн шӑллӗпе Виталий Иванович Миттовпа мӑшӑрӗ Софья Ивановна пулса иртнипе кӑмӑллӑ. Ун ячӗ, пӗлтерӗшӗ халӑх патне ҫиттӗр, пултарулӑхӗнче пуҫарса хӑварнӑ йӑлисем малашне манӑҫа ан тухчӑр, аталансах пыччӑр тесе вӗсем калама ҫук нумай вӑй хунӑ. Паянхи кун ҫавӑн пек пысӑк хисеп туни питӗ тӗлӗнмелле чаплӑ япала. Халӑх ӑна уже ӑнлана пуҫларӗ тата хисепле пуҫларӗ. Ун ячӗпе Шупашкарта бульвар уҫнӑ, ялта ун ячӗпе шкул уҫнӑ. Ҫавӑн пекех ун ячӗпе музей пур. Халь тата питӗ хаклӑ Хисеп хӑми уҫрӗҫ. Тавтапуҫ. Икӗ-виҫӗ каҫ ҫак событи пулассине пулнине шута илсе ҫывӑраймасӑр та выртрӑмӑр. Мӗнле иртсе каять-ши, килеҫҫӗ-ши чӗннӗ хӑнасем тесе хуйхӑрса пурӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Пурне те тавтапуҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Владимир Синдеев.